Ullumi ulloq tassaavoq sapaassuit aappaat. Angerlarsimaffippassuarniittugut qularnanngitsumik juullerpaluttunik pinnersarsimalerpugut juullisiutinillu tusarnaagaqarneq ulluinnarsiutigilersimassallutigu. Tasiilap ilisarnaalii kaajuugaa inngeqatsileq. Juuttiaqqami unnukkut aamma inngeqatsikkuttut tilingialerpugut aqqusinikkut eertaqaliittut eqartoqaliilerpugut. Ilaqutariinngilara tantini ilaalu inngeqatsilimi. Taava ilaqutariinngilara tuisartarpugut, tapaaligunarani freerpeqarpiarnala imila erinarsuartuaannangaattarpugut ilaanni. Tasiilami erinarsoqatigiit Inngeqatsileq uani aallakaatitami sammissavagut juullisiutinillu akunniliisittarlugit. Nuna manna takusinnaasatsitut illoqarfiuvoq kusanarluinnartoq. Soorlulusooq pinngortitap kusanaqataanik maani illoqarfimmi erinarsoqatigiit erinagitsigalutik tusarnaartitsisarput. Ukulu erinarsoqatigiit tassaapput Inngeqatsileq. Uku erinarsoqatigiit ukiuni 37-ni peqatigiiffiunerminni kassettebåndinik nuuteeqanillu katillugit arfineq-marlunnik saqqummersitsinikuupput. Inngeqatsileq 1983-imi maj 20-ani peqatigiiffittuaattartippoq. Taamanikkut suli uttumi kikkalertugaasuuiyoq, oqaluppiigattarma. Taamani aattartinneqarpoq peqatigiiffittut Inngeqatsileq. Inngeqatsileq sineriak tamakkerlugu ilisimaneqarluartut oqassaguma kukkussagunanngilanga. Uku erinarsoqatigiit taaguutaat tassalu Inngeqatsileq kitaamiusut isaasalerlugu nutsissagaanni ima nutserneqarsinnaavoq qilaateqarani niperujoorluni erinarsorneq. Mikkili Inngeqatsilimi siulittaasuusoq aperaara ilaasortaqarniarneq qanoq innersoq. Peqatigiiffittut tasuutit taamaapput taanna ilaasortagitsiilartut ilaanni ilaasortaqartartakkaarutsuanngortartut ila taamaasseerput. Ila ittoqarput mattamut nuuttarput taava nulaat takkittarput. Kisianni ukua aalajaatsit takkittuaannartut 20 tamatuma missaaniipput. Inngeqatsilimi ilaasortat 20 missaanniittut Mikkilip oqarnerattulli aalajaattuullutik takkuttuaannarput. Ilaasortanilu 20-usuni ilaqutariiaat amerlapput. Ja, ilaqutariiakkaajuvoq erinarsoqatigiit. Taamaammat uppa tuitsisimaqutsuarput aamma immimittuni taava nipi nammineq malugisinnaalerparput aamma tuisarnermigammi kukkujaraatui nammineq malugilerput taava aaqqinnaartaartarparput kukkutsut, erinarsorneq tuitsisimakajuarput. Ila mersertiittut inuusuttuaraattut aattartittarput Inngeqatsilimut taava inersimasunngortarput. Tuitsigulittarpaa ingammik ukua nuuli qanoq eertanissaa. Oqaannaraanni ilaqulaartikka ukua aaviaakka illuusaaqqakka amerlaniipput tassani erinarsoqalikka. Ilaquttakka anaanaga erinarsortunik ilaqutariinnik ilaalertut. Aamma ilaannikkut ilaalerput, noraalikkakka qavaniipput naartariit ilaalertakkakka. Taava angiitserpaatatta qilernaat. Taakkua qangali ilaapput. Taama uani panipput ilaattatsiarnikuupput aamma qalanngilitta qilernaat kisianni uneqqittili. Alivarnili qulittut kilaaniinnili TV-mut, uani panipput kilaaniinnikuugaanni TV-mut. Tamakkertili qalanngilitta erinarsortarpugut taava qilernagut aamma erinarsoqaliilerparput. Ingerlatsiliami ilaasortat sineriammi tussiaqattaartartut allat assigalugit juullip tungaanut sungiusarnerit tusarnaartitsinerillu ingerlattarpaat. Ulapip pingaatsiartarpugut ingammik, ukua sapaatip-akunnera marlunngornermi isertarpugut. Taavalu aamma assigiinngitsunik qaaqqusaalerpugut nattuuttorsiortut eqinertut qaaqqusaalerpugut. Ukiut tamaat kaavittattut ingerlatsilerput pissaqartinneqartuaannarpoq ittoqarfitsinni. Ingammik ukua nattuuttorsiortut. Taakku qaaqqusaalerpugut taava aamma toquloqarsimalluttugut ilisinermi aamma tussiaqqusaagaangatta aamma tussiartuaannarpugut. Juulli ullui takkukkaangata ingerlatsinermi tussiartartuulluni qanoq misigisimanartarpa? Iminna ilaanni misigilerpunga soorlu peqalaasinnaarianngikkaangama nattuuttup pingaarnerni soorunalimi kisianni qaquligortarpoq. Peqalaanngitsooraartuni attaaniarpoq uannungaanniit soorlu nattuuttoq taanna malinnanngitsigisoq, taakku kisianni erinarsoqattaarsimalluttunga malinnertuularpoq uannut soorlu uttut taannaaloq. Juulliaqqami. Suuttarmi, sapaatip-akunneri erinarsortarpugut tassani aamma orpiit ikinneqaraangat. Taava juullimi, juulliaqqami taama 25 aamma tusarnaartitsisarpugut. Juulliaqqami tassanngaanniit, oqaluffinngaanniit naammassiaraangatta Qaarngitsanik tusarnaartitseqqittarpugut, taliinnartugut taava Qaarngitsaninngaanniit aamma napparsimavimmut. Juullikkunni, juulliaqqami erinarsoqattaartarpugut aamma juullirujussuaq. Taakkua erinarsoqattaarpiilarparput. Taava atta erinarsoqaligi ilaanni ualikkut tiilarpaa. Juulteruutsuarmik. Juullisiutinik illit suna nuannarinerpaaviuk tusiassallugu? Amertaleraanni. Taava kisianni adventiataqaraanni tamaligugaanni takuarsi taanna alertuaannarparput. Erinarsortaraartimaajaraangama ingattami, qaniana. Iluatsitsittuartimaajaraangatta qauna pittuarnakkaammi misigilarpunga. Nikerfagaangavit erinarsorlutillu, erinarsorfigisasi isigalugit qanoq misigisimasarpit? Toornasigit, oqaannaraanni pitsangataakkaajorujussuaanikuuvoq. Taava ukiukkiittorni tweetiartuaarpara. Toornasigit tusarnaartut qiviarnissaat sapertarnikuuakka. Taava kisianni ukiunikkiittorni tweetiartornera paraliittugut qiviartartinnaanngornikuuakka. Ilaanni soorunami tikuartitsimaannartarpoq. Ilaanni erinarsortunik aamma uku erinarsoralit tusarnaarnut tunaanni ilaanni qanoq qutsililarpugut. Taava ilaanni misigisimalarpugut taamani. Ingammik nattiuttut ukua erinarsorfigilertalagut pingaarnerit juulli aamma poorski. Taakkununnga suisartuartimaajaraangatta ilaanni, ilunngunartarpoq tuunni erinarsortunik. Tusarnikkaarami, tusarnaartitsisartarpugut, una aamma, suisaasorput, suisaataqqinnerani aamma. Illit suut misigisarpigit tussiarfigisaqaraangavit inuit tusarnaartut? Ilannguleqaarama, pitsaagalernikuuara ataqqaammat. Taava kisianni, erinarsortarnera, Twitternerani, ajunnaarnikuuvoq. Eqqissittuaq tusarnaartitseqalaarnikuuvoq. Ittoqarfinni erinarsorkiartarpugut aamma kilaani Nuummut, Sisimiuni. Taakkua orninnikuuarput. Taava aamma Savalimmiuni Islandimartaleriaq Frankrigimut, Danmarkimut erinarsornikuuvoq. Nappaassuaq covid-19 nunarsuaq tamakkerlugu ukioq manna angallannermut annertuumik eqquivoq. Nappaallu taanna inngeratiliimut aamma eqquivoq. Ittoqarfimmi aamma nunatta nalunnginneqarnissaq pingaaruteqakkaajooq. Angalaluaannarpugut ukiut tamaasa, ukua tamatta covid-19 peqqutaattuli uninngavut. Erinarsoqatigiit Ingerlatsiliikkut kassetterbåndinik nuuteeqanillu katillugit arfineq-marlunnik saqqummersitsinikuupput. Ukiunilu 25-ngajanni tussiaqattaaqataasartup saqqummersitsisarnertik ima oqaluttuaraa. Poorskipalaartik aamma juullerpalaartik kisianni taakkua immiinnera imminornikuupput, CD-rtaa tukkaginnaartileqinartornera kisianni ajorpattaarnali. Taava kisianni poorskisiili aanngitsumik iluatsipparput. Taama ukiut 15-inngortortidermata peqaligiippittut aamma immiutsinikuuvugut. Ingerlatsili siunissamut qanoq pilersaaruteqarnersoq Ingerlatsiliimi siulersuisuni siulittaasumut apeqqutigaara. CD-mi saqqummertitseqqissamaarpugut kisianni suli nalunarpoq qaqugorpiaq. Una Kaami ilakka nakkammi saqqummertilagut Kaami ilakka et, taava Kaami ilakka to, taava nangerattaartumik takortuugaqarpugut saqqummertitseqartarnissaat, erinnak kaaminnartut amerlakaarusuit nalunnginnatsigu aamma CD-nngortugut saqqummertitseqartarnissaat piumavoq immaqa anguniarparput. Soorunami aningaasavorpiilarput aamma una immiussineq akikitsuinnaanngimmat ingammik angalaliarneq kiisalu ineqarnittut aasiit akisunerani taava TV-siumilaarnik pilersaarusiortarpugut. Qaqugu naatsorsuutit TV-si CD-lernissarsi? Suli siulersuisuni suli aalajanginngilagut qaqugorpiaq kisianni erinnani nutaamik takkuttunik tusarnitsinni aamma kalersiviuvoq tamakkua takkuttoqartarput aamma erinnani. Ilaanni ajuusaarnartarpoq, qanoq taatta nutaaq pissarsimussagaluarpugut kisianni ilaanni nalunarparput sumi. Kisianni nammineq taatsiortartut ilaasingaqinniortarpugut kaaminnartunik. Oqaaseqartarnera suuttut soorlu tusarnaartut. Ilaanni toqqaannartua aqqusinikkulluunniit pisittua qujappigineqartaqaava alaasiinnaanngitsunik qujattuli tunisisimallua. Aa, uangaannaanngikkaluaq tamaqqissaatta tunitsisimalisut misigittuli qujappigineqartaqaava aamma alaasiinnaanngitsunik. Qanoq misiginartarpa? Piumassusermik suliangiliilumik pissarsinaqqittaq.